Entschuldigung. Du Drecksau, muss des jetzt sei, oder? Des war ko Absicht. Alle. Ja, sorry, des is mer rausgerutscht. Des passiert halt emol. Des war aber schon Absicht. Ja, jetzt mach aber halt emol ko Szene, der stinkt ja sowieso net. Nein, der stinkt überhaupt net. Meinst wirklich? Alter Vater. Ah, so schlimm kann das ja gar net sei. Ich hab ja gar net so viel gefressen. Ich glaub, ich muss gleich speiben. Ja, da sind gewisse Nuancen. Also des Teil grenzt schon an Körperverletzung. Ah ja? 12? Was noch? Der brennt gleich in die Augen. Oh, is mir schlecht. Ja, Kruzifix. Herrgott. Also ja, da drüben erkenn ich noch e Weizen. Dir sind doch sämtliche Mucken im Arsch gestorben. Oh. Und net dei Ernst, oder? Ja, blutige Maria. Das gibt's ja net. Hast du en Kreidelbrand? Oh, oh. Ludwig, jetzt hab ich Dreck im Schachtel. Ja, prima. Du, glaubst du, die Kamera da vorn lauft schon die ganze Zeit? Du, Jürgen, es wird warm. Ja, das weiß ich schon. Ja, Mahlzeit, jetzt hängt's am Beidel auch noch dran. Glaubst du, wir haben noch ein paar Feuchttücher? Ja, jetzt Fix, das wär der flotter Otto.